Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di faan di president Santokhi hoi a di gaan kuutu u Summit of the Americas a di wiki di pasa ala, nöö a tyai kon a fesi taa wan lo köndë a di pisiwata teka Saanan de aki, nöö de ná sa ta feni möni tyika u seeka ontwikkeling u dee köndë u di. Dee financieringsmogelijkheden di dë, nöö ná hibi wan köndë sa panya go a di se ala, u di a dë sö taa oto sëmbë ta möön feni möön otowan. Sö mei a tyai kon a fesi taa be de luku di soni aki baka, u a mus dë sö taa hibi wan köndë mus sa feni andi a abi fanöudu u ontwikkel hën köndë. Sö gaan lanti ta piki köndë. Di ministeri u Ruimtelijke Ordening ku Milieu, nöö a feeda di pasa aki, nöö de lanseer san de ta kai di database Dondru. Di dë da wan kamia a internet teka i sa go luku soni u klimaatverandering. A dë sö taa a dee ten aki, nöö di weer a goonliba kota tooka a wan sowtu pei fasi, nöö gaan lanti seeka kamia buta ku informasi u sëmbë sa go luku, en fu u sa fan aba dee soni naandë. Sö gaan lanti ta piki köndë. A dee ten di dë a u fesi ta ko a u longi sömöö, nöö dee sëmbë u go doolo a di së u Dyuga liyo, nöö de o abi eenmaal 24 uur stroom, hën de kai taa de o abi stroom mamate, hii daka ku hii ndeti. Stroom ná o ta tapa möön a neti. Sö gaan lanti ta piki köndë, a munde 23 daka u juni, nöö wan delegasi u Natuurlijke Hulpbronnen ku EBS o go a di se ala u luku unfa de sa seeka di soni aki ku zonnepaneel ku oto peipei soni de o seeka buta taa dee sëmbë aki abi faya. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.